الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فإلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشرهم مغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإذ ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة يريد الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم أرض الميتة فأحييناها وأخرجنا منها حبا منه يأكل وجعلنا فيها جنات من نخيل وعنب وفجرنا فيها من عيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري وسخرها ذلك تقدير عزيز عليم والقمر قدرناه منازل حتى عمق الأرجل وقديم الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولله سبح النار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا من ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثلهم ما يركبون وإن نشأ نغرق لا شريك لهم ولهم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتي من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنفقوا الذي يشاء الله أعطنا إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون اليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم
وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحسن إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فسلكوا صراطا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانة فما استطاعوا يرجعون ومن نعمر نكسه بالخلق أفلا يعقلون وما علمنا الشعر فينبغي له وإلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحكم على الكافرين أولم ير أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وزللنا لهم منها كلهم لا يأكلون ولهم فيها منافع وشربها فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم جند مهتدون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نبت يوجه غصن مبين وضرب لنا مثلا ونسيا خلقا ومن يريد غير منه ويحيي الذي أنشأها أول مرة وهو خلق حكيم الذي جعل لكم من الشجرة نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إلا واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا
محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين من أهل السماوات والأرضين ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا ذوي القدر علي جميع ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وانشرنا وارحمنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم آمين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله إلا الله لا إله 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 إلا
الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العلي العظيم وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ولأصحابه الكرام ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لرئيس الشيخ المرام أبو محمد بن البدري ولأرواح الحبيب حميد أبو باسم شهيد الولاية ولأرواح العلماء العاملين والأولياء الصالحين في هذه البلدة ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وأستاذنا ومشايخنا ومعلمينا وجدنا وأجدادنا وأخواننا وأخواتنا وجيراننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لرؤية أخينا النار الصالح بن أبي مصر أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعيد علينا بركة وسلام وأنوار وعلوم ونعمات في الدين والدنيا والآخرة بالسر الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيد السادة صلاة تغفر بها جميع الأموات. اللهم صل على سيد السادة صلاة تغفر بها جميع الأموات. اللهم صل على سيد السادة صلاة تغفر بها جميع الأموات. اللهم صل وهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا في هذا المجلس المبارك هدية بالغة رحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونودي الحاضر في حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله أرواح آباء وإخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله السلام عليه وعليهم أجمعين وعلى لكل والصحابة والقرابة والتابعين والتابع التابعين والتابعين بإحسان يوم الدين. بسم الله أرواح أربعة الأئمة المجتهدين والمخالفين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين.
ثم لأرواح من قرأتها هنا بسبب وتلون عن القرآن العظيم من أجلهم وجهاتهم من أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم لأرواح من ضاجهم وقربوا من أموات المسلمين كافة عامتهم من لهم زير ولا ذاكر لهم اللهم ارحمهم جميعا برحمتك واسكننا واليوم بفسح جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصالح أعمالنا والإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تهنا اللهم بغفر ولا تأخذنا على غر وجه الآخرة قدر من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله حينا بالحي وحمدنا عليها يا مميت وبعثنا عليها من قبورنا يا بعث وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم الأرواح آباء وإخواننا من النبي المرسلين وإلى الملائكة المقربين وإلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وانسى أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين ثم إلى أرواح ساداتنا أهل المعلى الشبكة والبكي وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لروح الشيخ مراد بن أبو محمد من بدوي ولروح الحبيب حميد بن عباس باسم شيخ الولاية والأرواح العلماء العاملين والأولياء الصالحين في هذه البلدة والأرواح آبائنا وأمهاتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا وجدنا وجدنا وإخواننا وأخواتنا وجيراننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا لروح أبينا النور الصالحين من هذه المسجد اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم تقبل حسناته واغفر سيئاته وعافه من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والبأس والجنة على قبورهم يومنا هذا إلى يوم البعث والنشور إنك مالك رب غفور رحيم اللهم اجعل فداء له وله من النار وبقاء له وله من النار ونجاة له وله من النار واشتراء له وله من النار وعتقا له من النار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا وارحمنا وإياهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد ومحمد سيدنا محمد اللهم سرمة سيدنا محمد اللهم برمة سيدنا محمد اللهم سرمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اختمة سيدنا محمد بخاتمة سعادة ودخلهم الجنة بغير حساب برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. Mana masang? Enggak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin sayyidul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmat, taufik serta hidayahnya. Dengan izinnya jualah pada siang menjelang sore kita bersama-sama dapat berhadir, berkumpul
memenuhi undangan Sohibul Bait dalam rangka arisan keluarga untuk menjalin silaturahim. Mudah-mudahan dengan niat tulus kita, niat baik kita berataan, mudah-mudahan pertemuan ini membawakan keberkahan kepada kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam senantiasa tercurah kehadiran junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga, sahabat, kerabat serta pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Bapak dan Ibu sekalian, para tatuha-tatuha dan juga saudara-saudara yang hadir di majelis ini, sebenarnya dalam agendanya hari ini berceramah, cuman karena diminta memenuhi permohonan daripada Sohibul Bait, mudah-mudahan apa yang nantinya tersampaikan menjadi manfaat untuk diri kami pribadi dan untuk Bapak dan Ibu sekalian. Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada salah satu daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau tidak salah isinya begini, ya mudah-mudahan nanti kalau ada salah bisa dikoreksi. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada saat itu beliau berkumpul bersama para sahabat. Nah, setelah berkumpul para sahabat situ, kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan satu daripada hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar beliau, ala adulukum biman tuhramu alaikum minan nar. Qalu bala. Ujar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maukah Jasidin aku beritahukan kepada kalian ada 4 perkara, apabila keempat perkara ini ada pada diri kamu, maka tidak akan engkau tersentuh oleh api neraka. Artinya haram bagi kamu, haram bagi api untuk menyentuh akan diri kamu sekalian. Nah, kemudian kata sahabat, qalu bala, ya Rasulullah, beritahukan kepada kami 4 perkara yang engkau maksudkan itu, supaya kami ini terbebas daripada zilatan api neraka. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan, ujar Rasulullah, kullu hayyin layin qaribin wasahlin. Ada 4 sifat yang apabila dimiliki oleh setiap insan, artinya setiap kita berataan ini, maka insya Allah tidak akan disentuh oleh api neraka. Yang pertama yaitu sifat hayyin, namanya hayyin. Hayyin itu adalah sifat tenang. Jadi pembawaan ini tenang, tidak gelisah, tidak gerasa gerusuk. Nah, dalam menghadapi masalah selalu dihadapi dengan tenang, tidak langsung dengan emosi, tapi lebih kepada memikirkan terlebih dahulu apa sebenarnya perkara yang terjadi, sehingga dengan dia memikirkan tersebut, maka dia akan menghasilkan apa yang terbaik jika dilakukan seperti ini, dan dampak yang terjadi, apa yang terjadi apabila dilakukan seperti ini, dampak buruknya bagaimana. Pertimbangan-pertimbangan itu dilahirkan dari sebuah ketenangan. Jadi bila tenang, maka insya Allah akan menghasilkan sebuah keputusan yang baik.
Tapi bila tergesa-gesa, nanti diambillah sebuah keputusan, dan akhirnya apabila sebuah keputusan itu terjadi, maka jikalau itu nanti akan merugikan bagi pihak yang lain, maka tentunya akan menjadi sebuah penyesalan. Jadi maka dari itu kata Rasulullah, kamu harus memiliki sifat yang tenang. Sebagaimana kisah Rasulullah SAW ketika beliau bersandar di sebuah dahan dari kelelahan, kemudian tiba-tiba datang seorang yang ingin membunuh Rasulullah dan menghunuskan pedang. Jadi pedangnya itu diarahkan ke leher Rasulullah. Lalu orang tersebut berkata, "Ya Muhammad, siapa yang menolongmu saat ini?" Itu pedang sudah ada didekatkan ke lehernya Rasulullah. Tapi Rasulullah dengan tenang beliau menjawab, "Allahu Rabbi." Allah yang akan menolongku, jadi Allah yang akan menolongku. Maka seketika itu pula orang yang ingin membunuh tadi terlepas pedangnya. Setelah terjatuh lalu diambil oleh Rasulullah. Kemudian pedang tersebut dihunuskan Rasulullah kepada orang tersebut. Ujar Rasulullah, "Sekarang siapa yang menolongmu?" Lalu dia menjawab, "Tidak ada ya Rasulullah, tidak ada yang menolong." Nah, sekarang kita jadikan ini kisah sebagai kiasan. Ketika kita mendapatkan suatu ujian atau musibah, siapa yang menolong kita? Maka kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita apabila kita mengembalikannya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka disitulah akan terasa ketenangan daripada batin kita. Jadi yang pertama adalah hayin. Hayin itu artinya tenang. Kada berduit misalnya di rumah, kayak apa abahnya nih nah, baras kadada, kopi kadada, iwak kadada, gula kadada. Ujar abahnya, tenang dulu. Nyaman aku berpikir. Nah, misalnya. Akhirnya tidak berapa lama datang abahnya, nah nukar baras sana. Nah, karena apa? Di saat tenang itu nyaman berpikirnya. Tapi bila dia kada tenang, lalu emosi yang naik, emosi yang muncul. Nah, seperti itu. Itu yang pertama, hayin. Yang kedua adalah layin. Layin itu artinya lembut. Nah, lembut itu seperti angin ya. Angin itu lembut. Nah, kalau seekor monyet itulah naik di atas pohon, kemudian ada angin yang kuat menerpa, menghantam pohon itu, maka si monyet ini tidak akan jatuh. Kenapa? Karena ia memegang dahan pohon itu dengan kuat ya. Sekuat angin menerpa tubuhnya atau menerpa pohon itu, maka tidak jatuh monyet itu dari pohon itu. Karena apa? Karena pegangannya juga kuat. Tapi ketika angin datang sepoi-sepoi, taguring monyetnya. Kenyamanan, taguring, mantapuk, gugur. Nah, jadi karena nyaman juga nyaman lah. Nah, mantapuk, gugur. Nah, jadi kalau kita kiaskan pulang lawan, nah kayak ini lah. Kalau kita berhadapan dengan satu permasalahan misalnya, kalau dihadapi dengan kekerasan, maka tidak akan membuahkan hasil. Karena sama-sama keras tadi. Anginnya keras, uhari keras juga. Nah, tapi kalau dengan ketenangan, nah kayak monyet tadi, mantapuk gugur ya. Nah, jadi bagaimana tadi caranya? Nah, bagaimana caranya? Akhirnya nang karas tadi menjadi balamahnya. Nah, ujar Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an, "Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min haulik." Ya Muhammad, ujar Allah, jikalau engkau tidak memiliki hati yang lembut,
maka akan menjauh seluruh umat-umatmu ini. Karena apa? Kadahakun bisi pemimpin yang penyarikan. Kadahakun menjadi pemimpin yang pemamaian. Itu. Kadahakun, cobalah adalah pemimpin. Penyarikan mana pemimpinnya? Maasi aja, tapi dendam hati. Tapi Rasulullah itu dasar orang yang lembut, sehingga musuh pun takluk kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu lembutnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi apalagi lawan orang tua, paksa begemet bepandirnya. Abah, pian hendak makan apa? Begitu kalau lah, orang tua makan ini jasidin. Kada bakancang makan kah pian? Kuring sa. Sidin. Stres sidin. Nah, tapi punya lembut, dengan lemah lembut tambah sayang sidin. Nah, tambah cinta. Amun bebinian tuh katuju disayang kah dicinta, Bu? Hah? Dua-duanya. Pian hendak duit kah hendak disayang kah? Hah? Nih duit lah tapi kada disayang. Duitnya banyak tapi kada disayang. Ini disayang tapi duitnya secukupnya. Nah, akun dua-duanya aja sidin. Ada orang kisah nih belah. Nah, berumah tangga ditinggal madam oleh nang laki marantau bertahun-tahun. Duit dikirimi sebulan sekali dikirimi. Nah, kira-kira apa yang terjadi? Ya kah? Nah, ada dua apa terjadinya itu jawabannya masing-masing ya. Yang kedua, abahnya di rumah aja nih. Abahnya nih di rumah aja. Makan kayak orang juga 3 kali sehari. Hendak ini, hendak itu cukup aja. Nah, kira-kira dari dua peristiwa atau 2 kisah ini ambil kesimpulan masing-masing. Nah, jadi intinya apalah? Berkasih sayang. Jadi kayak itu juga kita nih lawan orang sudah meninggal, semakin kita ganang, semakin dihadiahi, semakin dia senang. Itu yang kedua, yaitu lain tadinya lembut lah. Lembut lain tuh lembut. Nyaman kalau mau nyoba pandir. Kayak apa kabar pian kan gitu. Nah, menelakian tuh lah pandir sama binian bisa kawin pula. Bahayanya bila lembut. Kalau selimut lembut nyaman deh. Ya. Yang ketiga, yang pertama tadi Pak, hayin, airnya ramah, tenang. Yang kedua lembut. Yang ketiga qarib. Qarib itu akrab. Akrab itu artinya dekat. Nah, dekat. Nah, kayak apa bisa supaya dekat ini? Pertama, nah, yang pertama tadi sudah ada jawabannya tadi. Yang pertama tenang, lembut. Nah, baru kau mendekat, dekat tadi. Nah, karib. Nah, untuk mendekat ini maka ucapkan salam, itu yang utama. Yang pertama, Assalamualaikum. Yang awalnya berniat jahat karena jadi jahat. Nah, karena apa? Karena yang mengucapkan salam tadi mendoakan salam. Silaturahim pada hari ini adalah dalam rangka mendekatkan hati. Ya kan? Mendekatkan hati supaya sama-sama kita suhati, biar kita tuh seruh lah. Kalau sudah seruh itu ngalih dipisahkan. Itu ngaran seruh. Antara batin dengan batin, dengan hati mendekatkan hati. Walaupun terkadang bukan saudara kandung, bisa jadi adalah orang lain, tetapi dekat sekali dengan dirinya seperti saudara kandung. Itu
itu dekat ya, qarib. Nah, di antaranya tadi yaitu dengan mengucapkan salam atau absus salam dan saling berbagi dengan saudara-saudara yang lain. Jikalau ada kelebihan harta, kita saling berbagi dengan maksud apa? Dalam rangka mendekatkan hati dengan hati. Orang yang fakir dan miskin ataupun dari saudara-saudara yang tidak mampu, kita saling berbagi dalam rangka mendekatkan hati supaya semakin dekat. Dan yang terakhir adalah sahlun. Sahlun itu artinya memudahkan, memberikan kemudahan kepada saudara-saudara kita yang memerlukan bantuan. Apa yang menjadi keperluannya kita berikan kemudahan. Misalnya dia menjadi ketua RT kah misalnya, kalau berurusan dimudahkan urusannya, jangan dipulitakan. Atau jadi lurah atau jadi jabatan apa aja, diberikan kemudahan. Sehingga dengan memberikan kemudahan, ujar Rasulullah, siapa yang memberikan kemudahan pada saudaranya sesama mukmin, maka akan dimudahkan urusannya di dunia dan di akhirat. Nah ini, jadi siapa kita urusan sirin garing kita bantu. Nah bahkan di dalam satu riwayat itu diceritakan, ujar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, apabila ada seorang yang berhajat kemudian dibantu saudaranya yang berhajat ini sampai dia menemukan hajatnya itu, artinya kabul hajatnya itu, maka dia akan diberikan ganjaran pahala seperti orang yang itikaf di masjidnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam selama 1 bulan lamanya. Bayangkan kalau 1 bulan itikaf di masjid Nabi, kita umroh aja nih lah di masjid Nabi di Madinah aja paling 4 hari, paling 5 hari, paling berapa hari ya, belum tentu juga itikaf di masjid Nabi bisa kesana kemari. Nah ini orang yang membantu saudaranya dalam keperluan hajatnya sampai dia menemukan hajatnya itu, maka diberikan ganjaran seperti orang yang iktikaf di masjid Nabi selama 1 bulan lamanya. Di mana iktikaf di masjid Nabi itu ganjaran pahalanya luar biasa. Nah jadi ini tadi empat sifat ujar Nabi. Apabila keempat sifat ini ada pada diri seorang yang beriman, atau paling kada sebuting barang gitu nah dari 4 sifat ini, maka insya Allah dia akan terbebas daripada segala api neraka. Kalau orang yang memiliki sifat ini, insya Allah pembawaannya tuh tenang. Dan kalau orang tenang tuh rezekinya nyaman. Kalau berkeluarga, berumah tangga tuh dengan keempat sifat ini, insya Allah kada betasmiyah pulang, ya kan? Nah karena bawaannya tenang tadi. Nah dan bertambahnya keluarga, bertambah juga rizki yang Allah berikan kepadanya. Makanya orang bahari itu banyak anak, banyak rezeki. Dasar bujuran Pak. Kalau wayah ini berhitung sudah kurang. Banyak HP pulang. Kalau ini banyak pengeluarnya Pak. Banyak tuntutan. Banyak tuntutan. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini sajalah salah satu daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang bisa kami sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat untuk diri kami pribadi dan tidak ada sedikit pun niat hati menggurui Bapak dan Ibu sekalian. Semata-mata ini hanya sekedar kita saling watawasau bil haqqi watawasau bis sabri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat, keberkahan dan ampunan kepada kita semua.
Dan mudah-mudahan kita beratan dengan berkat kita berkumpul di sini, Allah kumpulkan pula kita bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf ulun atas segala kekurangannya. Hadanallahu yakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan bil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan bil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.